Arctic hoppippääsisavut saqqummiuppaa. Unnuk manna immikkoorluinnartumik ittumik misigisaqassaasi. PhD-ngorniat tallimat sassassaput tulleriaarlutillu ilissi naliliisartullu qularunnaarsinniarlusi ilisimatusarfigisatik pillugit kikkunnut tamanut paasiuminartumik saqqummiussillaqqinneqqusaatissаллутик minutsinilu tallimaannarni saqqummiussissapput ilumuorlunimi oqassagaanni ilaannikkut ilisimatusarnermu tungasut ikkunaappasissinnaаллутиллу уагутсиннут илисиматусартуунгитсунут паасиуминаассиннаасарпут уннуммилиматумани уагут нунарпуллу илисиматусарфиинеқартуусугут пингаарнерпаавугут таамааттумик аюгааниутеқатаасут илисимасатик таматсиннит илисиманеқалерсиккусуппаат PhD-ngornia таллимат пигиннаанеқарлуартут соқутигинарсааллутик налеққуссааллутик аликкусерсуиллуарлутиллу илисиматусарнерминни паасисатик пиллугит саққуммиуссиллаққиннеққусаатиссаппут паасисавумми аюгаасоқ 50.000 крониннассаа alle seere og alle her i Hans Lynge-salen. Endelig starter Basisavut 2024. Vi har glædet os, og vi har også lovet jer, at I får en rigtig spændende aften og med underholdning og så forskningsformidling på en måde, så alle kan forstå det. Så jeg håber, at I vil have en hyggelig aften her i aften. Mit navn er Kim Melnak, og jeg vil være vært for på vegne af Arctic Hop. Og i tv vil der være direkte udsendelse. Der er direkte udsendelse på tv, og det vil blive ført på dansk, grønlandsk og engelsk. Og derved så har vi, hvis du vil lytte til grønlandsk, så kan du slå over i ikonet 2, og der kan du høre det hele på grønlandsk. Ja. Bag ved mig sidder 5 forskere, og de er meget spændte. De har været meget spændte, og de har forberedt sig godt. Og før vi byder dem velkommen, så har vi også et panel her af 3 personer, der sidder her. Dem vil jeg gerne lige præsentere. Først så er der Rosenborg Frossen. Hun har en Ph.D. i ilisimaturfik omkring Arktis, og også med hensyn til forskning og formidling er det noget, som hun er godt velbevandret i, og derfor så har hun også kundskab nok til at kunne vurdere, hvad der sker her i Basisavut. Og i siden af sidder en mand, Vinnie Grosing. Ham kender vi godt alle sammen. Han er geolog og underviser på Københavns Universitet. Og Minik, når han har god erfaring i at holde tale med et blink i øjet, nogle gange formidler han tingene, så folk kan forstå det. Så han vil også være med i panelen her i aften. Og nu gør Gustav Veldau ved siden af. Nugaga er skuespiller og sanger, og det med at kunne formidle godt, og så også noget, der kommer fra hjertet, er noget, som hun er godt bekendt med. Og jeg ønsker jer et godt arbejde, panelet. Og nu er det så Ph.D.-studerende, vi skal møde, men først og fremmest er det nok også lige godt at vide, hvad Ph.D. er for noget. Kan du forklare det, Rosenborg? Ph.D. Uddannelsen var 3 år efter, at man blev kandidat, og en videreuddannelse, og de har så et specielt fag, som de undersøger særskilt. Og der er det vigtigt under den forskning, at de så kommer frem med
nye informationer, og ud fra det, så skal de så formulere eller formidle deres Ph.D.-forskning af den led. Og der er 2 forskellige måder. Den lange, en monografi, som man kan skrive en monografi på omkring 300 sider, tror jeg, den er. Og den anden er så 3-4 artikler, komprimerede artikler, og den forskning, som de så vil både prøve på, de bliver så prøvet af andre med deltagelse fra andre universiteter. Så det vil sige, at de vil formidle viden, som vi ikke ved i forvejen. Er det korrekt? Ja, det er det vigtigste for mig i hvert fald, at det er ny forskning, og så også, at den nye viden formidles på en forståelig måde. Jamen tak, Rosengård. Det er meget forståeligt. Og så kan vi starte nu. Den første der kommer, er fra Memorial of University of Scotland, og så også fra Nationalmuseet her i Grønland, og det er Kirstine Møller. Og lad os først lige se en præsentation af hende. Den måde, jeg har valgt at tage min kultur til mig og være sådan stolt ejer af den, det er at søge inspirationer i NKA's samlinger, og simpelthen få de her mønstre, som er syet ind i tøj og på skin genstande, og få dem tatoveret på min hud. Fordi at det var måden kvinderne de arbejdede på dengang, det var med nål og tråd, og det har jeg valgt, at det vil jeg også have på min krop. Jeg tror, at for at være med i en konkurrence, som Basisevut er, skal du være en forsker, som brænder for dit felt, og du skal have noget på hjertet. Og jeg tror, at det bliver en hård konkurrence, fordi at alle finalisterne er super tændte på det, de gør. Så det bliver en spændende konkurrence at være med i. Velkommen til Kirstine Møller. Tämän nerungit kada sununaan ukiutriunno matamasioonna nursiataarerso. Ama nerungidisiu oqaluttuasaanitsin inuit sunniutaqarlornerpaasimas utaatassaasu arna tunumio iserma atili. Taassuma tunumiin nuliarnera nunanu allanut avalannera uteqqinneratu nuiaqatigiinnik akuuffinisaanik allanguinnanatik kultuuritsina utaamartumi sunniuteqartut ullumilu tamanna ilissinut oqaluttuaerusuppaqa. Tas oqaluttuassaartaa aallartippu ajortumi pisoqarluni nuupkangerluaniittut amerlanersaasa toqqutigisaanik kuppiaqarnersuaq tuniluuppoq tamannaluna tamakkerluutu saamaneqalerpoq inuillu annalaangangaluarlutik igammi kuyataani tunumiillu nuummut nooqarput piniarfinissaartumut nunassikkumallutik siuqaneq inuiaqatiginni sunniuteqaqaaq igammi arnat utangarliuartartut tamattumanalaani aama nuumi nunasiateqarfius nunasisoqarfiusimi ajoqersuiniartitat nunasisullu taanski norskillu amerlaqqat qatangutigiinniallu tyskinorlerni ajoqersuiartortitaqarpeqarlutik tässä nunasiataasamanermi kultuurikunaapeqatigiinnerat inupassuarnu assigiingittunut taakunungarpiaq maapeqatigiimmatalu inuuriaasiisaqanoq allangersimaneranu tungavoq koona taavalu Ph.D.-ngorniutinnut atillugu ilisimatusarfimmi iliniartorpaaluvi uvangalut noorlerni illu assaavingaarput ulluinnarni inuuneraqqanoq issimanersoq misissuivingalugu paasisparpullu noorlerni illut immikkoruteqartumik tassa tulleriaaqqissaarsima sanartorneqarsimassu arna ataaspillugu tassalu isseq tässä 1740-kunni aallartinnerani anaanani angajunilu peqatigalugu nuumussivisuumi angatapoq angajua pussi meqqatangutigiinnianu ilangutiarpoq isserli taamani angerlarsimassutut misingi manginnami ilangutiнгилaq qatangutigiinniat nunasiaatilinnutsuk
Sukangasumik merittaqasassiaqartunik аллаанеруpput peqatigiinnissamik pingaartitisuungamik taakkualu arnartaat katinnissama saniatsungu periarpisaqarnerumata taamaattumi isseq anaanani toqorormat aaliangeppoq kuisinniarluni nukariit maana ateqalerput saara pussimeq aama yuutitta isseq tastaakku sutnunersuuformi kalaallinammineq piumassutiminnik atlantiku ikaarlugu Europamut navianaartuma angalaqqaartunu ilaapput saara pussimeq Tysklandimi ernertaarpoq kisiani marluullutik toqupput takorloriarsiuk ungasissorsuarmi nunami алларлуиннармиитиллуси qaningasassin annaasaqarlusi yuutitta isseq taama nalaataqarpoq nunami allami kisimileriatаарpoq ukiumi ataatsimi qatangutigiinniat arnat illuaniipput arnat aapaqinngitsut angertarsmaffianni tamaani qatangutigiinni arnat ataatsimuorneranut nuannarigaaramiuk noorlerni arnanut toqqisisamanartumi angertarsmaffiliornissani takorluulerpaa noorlernullu uteqami ajoqersuiartortitaqarpimmi qatangutigiinnianut arnanut illuliorumalluni kimigiiserpoq arnanut toqqisisamanartumi angertarsmaffiliorusuppoq katinniissaq ilaqutarinnilluni allani kiffaanissaq pisariaarutsillugit takorluungaa piviusungorpoq ilaqutari akuursisippai panimminnik tassunga nuutittinissaannut taassumalu pilersinnerani noorlerni qatangutigiinnianni qilipaatit ilisarnaqutit atuutilerput naviarsiaqqanut aappaluartoq arnanut aappaluttoq nuliaasunul tunguyortoq qalipaati inuiattut assuutitsinniilersut eqqaariannaavasilaa taamanikku arnat inisisimaffit takutikkumallugu tassaqqaaruteqartarput qalipaatillu kalaalli ornartaanik nuannarineqarluartu pilortoriussuangorput yuutitta isseq kalaallunaani arnassiullersaatut qatangutigiinnianni ajoqingorpoq tassa taassuma piumassuseqarluarneratigu sunniuteqarluarneratigu noorli 1740 20-naasmagaluarlutik 1735 innuttaasoqarput illoqarfingorlutik tassa taanskit nunasiateqarfianni najuaqartulut marloriaataani amerlanerulerlutik ukiu unneruyut tulluuttuni nunasiateqarfiit ilangiillu taanskit qatangutigiinniat atayunnaaqqusillutik imminnut ilangunnissaanu kalaallini pilerisaaripput kalaat allatut illuqalersinna niarsaqaat ataqatigiikkunnaarsinniarsaqalungillu aamma kappingersuunerat katerisamаарtarnerallu aseqorterniarlungillu sooq eqiasuttuunerarlugit niuannermullu akornutaanerarlugit pisarsimagaluarpaat iluatsingilaalli kala tassa taamanikkut naminersuseqarlutik ilequtitnutaat pilersippaat aamma soorl assini uani tunun takusinnaavarsi qaarutit inuppaaluillu kapisoqatigiittut Israel komansinnitnut forukussisigiuni soorlarsimasaai Så er det overstået. Tässä qidanaaqeqqa pissagaqqaaga tässä pissagasoriussungama tässä torneqitusaqqaalaassuavut tässä qano isumaqappigassuisaqqumitto tässä torraqaa tässä tunatsinni pingaarnerpailangas hantsaan saqqummiunneqarpu tässä oqaluttuarner nuannaqisoriussuungatsugu tässä kikkunni taman peqataatippippiusorpissarsinartoriussuaq oqaalisingipaa tässä inuiaqatil pingaartutavut oqaluttuaqqiinertamakkuat pingaartillu saqqummiussaa torrallappaa ama perisqaqqissuutta nukaka Kirstine torrallappaa oqaluttuga minut apuussilluarluni idaanna tässä aamma idaasorl qalipaatit aamma kalaallisuutta qalipaati aallaami oqaluttuqangaming torrallattoriuga taavut aamma qaaruteqartarnera pillunga muqaaseqarnera torrallappaa soorl aamma malungisinnaavaqa ummateqarfingilluarlugu taaman saqqummiisso torrak bueno bueno så qismaginarsinnaava taqqamani uyavugut Og nu det var den første konkurrencedeltager har lige fremlagt. Hvis I har spørgsmål til seerne eller til der sidder her, så kan I sende en sms på 2600 til omkring Kirstines fremlæggelse, og så kan vi gennem
Så kan I også give spørgsmål under udsendelsen. Det koster noget, men når det så har fremlagt, så udvælger vi det bedste spørgsmål, som jeg så vil formidle videre. Og så til tv-seerne vil jeg også nævne, at den her udsendelse, som I kan høre, kører på dansk og på grønlandsk og engelsk. Og derved så er der, hvis I vil køre det på grønlandsk, så bliver det sendt på KNA1. Og nu er så den næste konkurrencedeltager, den næste forsker, og det er fra Elise Majorfik, en Ph.D.-studerende fra Elise Majorfik, og hun hedder Himmel Møller. Og lad os se, hvordan hun bliver. Jeg hedder Mie, og jeg er Ph.D.-studerende ved Elise Majorfik og Københavns Universitet. Altså inspiration til, da jeg første gang kom til Grønland, det er nok fordi, der faktisk er en del i min familie, som kommer herfra. De kommer over fra østkysten og fra Asiat. Så kan man sige, hele min barndom har jeg jo altid hørt utrolig meget om Grønland. Og så da jeg var medicinstuderende, der fik jeg chancen for at få sådan et kort ophold, faktisk i Asiat, også på hospitalet, hvor jeg tog derop en sommer sammen med min kæreste, og så tror jeg, at vi bare lynhurtigt forelskede os i landet og i folket, og tænkte, at det var vi have mere af. Så lige så snart jeg var færdiguddannet, så søgte jeg job heroppe, og fik job i Nuuk, og så har vi været her lige siden. Jeg kan rigtig godt lide for det første at arbejde i Grønland. Jeg elsker de her små arbejdsmiljøer og det her samfund, hvor du ret hurtigt kommer ret tæt på det, som du arbejder med. Der er ikke så lange distancer mellem, når du sidder som Ph.D.-studerende og den befolkning, som du egentlig gerne vil vide noget mere omkring. Velkommen til Mie Møller. Das qassaatiginarsi utimut 2020 mittaaman tassa sumitamaani nualluussua korona takkuppoq avannaani issittumi annilaangavungut mattusimaaneq sumitamaani aammisigisimallu tas aallequtserpassuaqarluta eqqamavisiu taamanikkut equtissarсаниарторпассуақарпумма кисин ам тааманикку налунгилиссиук нунат эққугааnerpaasoqis сатта илаат ингерлалуарнерпаатут илаасимасо тааналу амналунгилиссиу тассаасукалааллунунаан тас коронадаан калааллаанна корсаавунга ернумақаангуллу тааманиккут аама сулиассат ернуманарториуссууппут киккуни таманик икиуниссақ имааннаангиммат наатторсуутингаарпут перулут амерлассасут таамани писоқангила ернуматигнисарпу пингила киусиннерусукку калааллунунаани коронаттоқалеқалуармаллуунниит анерсаартуутеқарниуссамини писақаяақартитсоқангиларлуунниит укиуллумарлу сиулли ингерланерани аққаниллииннаан коронами тоққутеқарпут таавассоо ернуматигнисатситу писоқангила нунат ааллеқинарторсиорнерпаа қану илиллуни иннутаасун таама иллерсиуллуартисматигисиннаанерпа илиусеқинеқартуллу эққорту увагут аллаллуссуник илинарпигисиннаававут таан оқалуттуарилаассуара тасса уна таамани уна амитсукуйоо мисиссуут пингауутеқарлуинерсимаво эққамависиу каноқаратсамут ангутингаяттуту мисигисарсимавап тааманикку эққамаварпут таава калааллунаану картартус тамарми ааллангииннэрмин қингаку мисиссортиттарпут туниллатсисимангиннертиллу уппернарсеққартарлугу эққамависиу тасса вагаттаа таамаалиортариақарсимавунга айо имминулли акилерсиннаавоқ тасса қингаккут мисиссуисарниккут пипписсамик аторлуаавгут нукиттоқутигинерпаасатситу таскалааллунаата қеқертаанераник аторлуаавгут тасса калааллунаану картуни тамани аама туниллаат суутторпассуақаруарт наккутиллииллуарпугут тааманикку коронатту аттаассууллат 2021 укиакку калааллунаан ангуппоқ таманналу аампиақарсмаллуақарникуупугут тас тааманикку калаал амерланерпаат капитерерсимагамик акиусутиссамик таманни илуақутигиллуарсимаварпут таман аамналунгилаа калааллаа инерсимаса 430 пеққиссут антисторфи миссиссувигисимавакка тааманни аама акиусутиссартаа тиминамини пигисаа илангаат капитит каангатталу коронамасорсут тартутуллуссоо тимитсинни
иллерсулертарпаатигут аампаасиваракалаалла qulingиluagaangattu qulingиluat капитерернэрми кигорна укиатаас ангуллугу акиустисақарлуартарсимасут ассаа тасса торрассуарма атунгарраппут таамааттуми трисусинерлу укиуллу акиустисақар паллаангиллат кисентаава паасилерпараава туниллатсеқерсиманерит пингаартумиллу акиусутисам капитерерсимасу инуитамармик тимаас акиустиссақарнеранник саккорту тусааллутиллу сивитсуисартут тус пиппис ингерланеран таамани калааллунаани иларпассуаву коронами туниллатсиппут таамааттами канорнаппарсиматагинер мисиссуинерани триунертиит нууми аперсуиллуга коронерсимасут амерланерпаартаасу нуффасингисааннерсиманераппут таавла 2,5% сииннаат иманнарпарсиматигилерсимаппут нарпарсимавиммииттариақарлутик таава тааккуасумииффинна алларпассуаннарпарсимави диартариақарсимасут алеққиуллуит икиннеруйуссууппу соорто тастаамани капитиннер qingakkul misssortinneri ituaqutaasimaqqaan qingakkul mississuineri ituaqutigalumi korona tamanna angutiarnissaa pingitsortippaan koronavirusi sakkukinnerit tunillaassууmmata kapitinginnitini narparsamaruyussualinginnatta tas imaangilarlu korona kiunerlutsitsingittoq tassa kiunerluutsingisamasai pujorneqassangillat tas immaqa massakkut eqqarsarpusissuu korona sameneqassanerso qaangiuteqinginnami kisianni ila ilummuuppa korona inuiaqatigin uluqanartorsortitsiuaannaqeruppoq silarsuarni aam korona silarsuarmeeqataalersimanera sungiunniar sarivarput paasisimassattalu kiumut eqqarsaatingisaassuuli pingaruteqarpoq silarsuarmeeqateqarpugut tamanna pillugu ilisamasaqarluarterumalluta sulilluta pingaruteqarnerpaayu wortullissaani unarsua tamakkerlugu taamanulu tunillaan piarersmanissarput tas aam kalaallunnaani misilittagaqqarnerulerpugut aamalu aqqissuuseriaserpussuunissami naap nappaati tuniluuttu allat iliusaqarfineqarnissaan piarersmanerusin naalernikuupugut nalernisoqa nginniassagatta tas kalaallunaa tamakkillun torqassuarmik misilittagaaqalereerami tamannalu misilittagap ааllaавигалугу тоққиссасиманернерусумик сиунissami инуиақатигиинни атугасақартитсисsuugut наппаассуарм таккутоқаққиккалуарпат калаалнаа тоққаллаасимавугу куяна Mia møller corona med immikut det som du sagde mig så. Usengua. Mia ngwa tas nasuya bo tas nasuya fingi men at royo susen nanga du at sakkum yuppa. Tavar am it is matu suchik bisingi sani sakkum yuppa. Ya kan usma kafigas yo. Toch is maging kerwa corona peslun tam pesanatsigis no natigis sakkum misokassa. Tas qurut tuat toqallappat am ilis matusannerna vannertorium saqqummiuppat ila taamani ila 2020 mi ila mortumik oqarnittuut taamani misitittarpungut taamani ila qingatsin taaman misissuut aterneqarnikuupput ila ama ila uqa saqqummiussati aamma tas inui am paasisinnaanorunerpaat taamani misissueriaas peqqutigalu ullumik ilismasaqarnerulerpugut ila sooruna korona so ila eqqartoqqissangipput tas torrallallun saqqummiuppat nunarpusuunissam piarersmaneruniassamma taamani illit qan illismaqarfigivermiup saqqummiussaa ayungittorium saqqummiuppa aamma siulian saqqummismingana allaaneruyussuuvort nuannerpu assut taam innuttaasut paarilluarnissaan siunertaqartum misissuismanera aamma nuannerpoq takullugu aam ismaqappuga tasperiarfissikkatsigut paassissalluta ilaassoo pissuti taamaattuunera aamma ataqatiginnera nassuviatiginnera paasunartoriussuuvo Mange ting, jeg fik at vide, så nu er det så den tredje konkurrence deltager, og det læser Ph.D. i Aalborg Universitet, og det er Regine Møller, og hun vil først se min præsentationsvideo af hende. Isortumiinninni eqqaamasanni nuannernersaat ilarivaat isortumi piniartorsuarlu umitsiaqqamik angalaaраtta isortup imartaani
сикоқартуми наннуник алаккартириллута қилалукканилла таанна эққаамасанни нуаннернерсаат илериваат паасисавуммут пеқатааниссаннут qinnuteqarsimavunga paasisavut aqqutigalugu nunatsinni siammasissumik ilisimasassarsiorninni paasisakka kalaaleqatsinnut angussinnaarussullugit uani pingaarnertut aamma oqariartuutiginiarpaqa PhD-lianni takutikkusukkakku nunatsinni ineriartornermut isiginnittaaseq ataasiinnaangimmat tamatta nunaqqatigitut ataasiussutut isigaluarluta uani aamma takutinniarpaqa ineriartornerup tungaatsigut inoqarfimmut isiginnittaatsit assigiingittarmata Ja, velkommen til Regine Møller. Isordok er omkring 600 km væk fra Nuuk. Så hvorfor skal Isordok have vores opmærksomhed? Isordok er en fangerbygd syd for Tasiilaq med ca. 50 indbyggere. Indbyggerne i Isordok fører vores kulturarv videre. Og hvilken indflydelse har vores land på fangerområderne? Det vil jeg formidle her i aften med Isordok som eksempel. Vi har alle forfædre, som er fangere, og i dag har vi stadig enten familie eller bekendte, som er fangere. Når vi fejrer fangerne en dag om året, så takker vi dem for at bevare vores identitet, vores traditioner og vores værdier, som for eksempel at samle forråd til os med lækkerier. Nu lyder jeg måske som en typisk nummer, men jeg troede derfor, fordi jeg skulle til Isordok, at jeg ville opleve et livligt fangerliv. Men under mit ophold, så lærte jeg ud fra samtalerne, at fangernes vilkår er utilfredsstillende. Og når det er tilfældet, hvordan kan fangerne bevare og ikke mindst udvikle deres levemåde og specielt deres identitet. Fangernes økonomiske situation er så kritisk, at vores identitet, traditioner og værdier som fanger er sat i fare. For eksempel så er vores kultur med at fordele fangsten med familien eller bygdefæller, og det er noget, som vi værdsætter. Men fordi Isordok-fangerne er økonomisk udsat, så har de tanker om at stoppe denne tradition. De vil heller ikke anbefale deres børn at blive fangere. Derimod vil de videregive deres viden og færdigheder inden for fangst til deres børn, hvis ikke de var så økonomisk presset. Tænk over det. Isordok-indbyggerne vil gerne fastholde deres liv som fangere. Trods det er der i Kommunrafik så planer, der siger, at siden Nuuk og Tasiilaq er de eneste byer, hvor indbyggertallet stiger, er byerne, hvor flest flytter til, det eneste, som har grundlag for udvikling. I disse udviklingsplaner er Isordok og andre bosteder ikke inkluderet. Hvordan kommer vi så videre fra dette? I min formidling ser jeg det som mit ansvar at præsentere et udtryk, som vi ikke rigtig bruger til dagligt, nemlig selvbestemmelsesret. Selvbestemmelsesretten indebærer, at en nation, i det her tilfælde hos os grønlændere, har ret til at forme vores egen fremtid. Og vores bedsteforældre og vores forældre har i vores land ikke haft medbestemmelse frem til 1979. Vores hjemmestyre blev i 1979 indført ved hjælp af selvbestemmelsesretten, og i 2009 blev selvstyret indført. I øjeblikket taler politikerne om, at vores land skal blive til en stat,
ved at bruge selvbestemmelsesretten. Selvbestemmelsesretten bruges ikke kun i forbindelse med at blive en stat. Selvom vi grønlændere ser os selv som en nation, har vores bosteder, som ligger spredt i så stort et land, også selvbestemmelsesret. Selvom indbyggerne i Sordok er vores landsmænd, har de som gruppe selv også selvbestemmelsesret. Når vi vender tilbage til vores indledende spørgsmål, hvorfor skal Isordok have vores opmærksomhed? Isordok minder os alle om, at man i fangerområderne indtil nu har kunnet opretholde og gerne vil bevare vores identitet, traditioner og værdier som fanger og fangernation. Derfor skal man inkludere dem i landets ledelse og planlægning. Tak. Hvordan føles det? Jeg har været meget spændt og glædet mig, og nu er det tid, og det er jeg meget glad for. Og hvad siger panelet så her? Rosenguar. Har hun kunnet formidle på en forståelig måde det emne, som hun har? Tak, Regine. Det er meget mærkbart, at det er en hjertesag for dig, omkring forholdene i Sordok og de folk, hun har snakket med, og de oplevelser, de har haft. Og det er således, at den undersøgelse er gjort, og jeg kan godt lide, at du også forholder dig kritisk til denne her undersøgelse omkring fangernes tag i Sordok. Og det kan jeg godt lide. Nu gør Regines, har den en virkning? Jeg er meget berørt af det, hun sagde. Og også, at folk i Sordok, hvordan siger man det? Hun er talerør på deres vegne. Vi hører deres stemme fra Sordok. Og som hun siger, så er det forskellige bosteder, som, hvordan siger man det? Har selvbestemmelsesret. Jeg skrev det ellers ned, det der flotte ord, du sagde. Selvbestemmelsesretten, at de har en ret og rettigheder også selv. Og det er noget, som slikker hendes hjerte nær, og det er noget, som også kom hjem hos mig, ind til mig. Og det er meget vigtigt, det du havde at sige. Tak skal du have. Regine, tak skal du have med din fremlæggelse. Giv hende en stor hånd. Regine Møller. Og tiden løber, og hvis du har tændt for tv'et nu, så er det Basisavut 2024, som vi viser nu. Og der er 3 forskere, som er i konkurrence, og der er 2 andre. Så hvis I har spørgsmål til dem, så kan I skrive til 26 27 00 og sende sms med jeres spørgsmål. Og når de så har fremlagt alle sammen, så kan vi også tage et udpluk af de spørgsmål, der er blevet sendt. Og nu er det så den næste, der er lige nys ankommet fra Skotland for at lave et fremlæg. Og han er Ph.D.-studerende i University of Edinburgh, og det er Lucas Chain, og vi vil se præsentationsvideoen. I'm really excited to present my work at Pasisavut. I think it's an amazing opportunity. It's one thing studying Greenland and its ice sheet from a desk in Edinburgh. It's another thing entirely actually travelling to Greenland and having the opportunity to share the results of my research with the Greenlandic public and the people who have lived by the ice sheet and whose identity is kind of forged by the ice sheet for hundreds, if not thousands of years. So I'm really excited and grateful for the opportunity. So it's a huge privilege to study something which has been part of the culture for thousands of years, and I really want to do it justice. I hope that on stage I can, convey my enthusiasm, convey my knowledge and results, but also learn from people as well. Because I think kind of science communication is always a two-way thing. So I'm really looking forward to the opportunity. I'm really excited to get the chance to go to Greenland because of this competition. I never thought it would happen. Again, I kind of study Greenland on a computer and it feels very far away and distant. So to actually get the opportunity to travel there, to see the place firsthand and to communicate with the people what I found and my results
It's a huge privilege, and I'm really excited. Kanus katsingisami nunarsuammi imartatto qaffakkiartortinissappan tassa tamanna apeqqut pingautaqartoriussuu ukiuni makkunani tass tunarsuammi tassa imartat qaffakkiartuinnarput aammalu qeqertaaranguit sumiktuni asngingutuni tammariartussapput taavulu aamma ullutamakkua qarmut takutissangami qanull aamma tuttuinginartigippan tassa dilungilarput silaan allanguiartoqaa imartat qaffakkiartorput qanu taammaatigisappan qanu pifisaqartigivugun tas imtamakku imminu ullutamaavist tamna apeqisarpuga tas akissutissaq qamanaqalaanguammi ippo kalaalluani sernersuа sukasorusam akkiartorpo taamalu tas sentimetermingan 18 sentimeterimi aama qaffakkiartortussaapput ukiut inativu unnoritikinggiinnarani tas taamaalilluta 18 sentimeter tikissagaluarutsugu tassa nunarsuarmi inuiaqqatingiit atungaat assingiingilluinnartumi аллангуутеқассаппут тас ассигииннарпаа нуукангерлуани имарта тамам иммами qassernеқарсималерсиннаасу таманналу уанга намминеқ пихотиингорниутингипара апеққутаан акиниарсаллугу тасса тааманик сулиақарнин пеққутингаппингаарнерпаа тассаало ила тасса илулиарс sikkussa tässä sommersormingaanni katangaartarpo tässä iingartartumingaanni katangaartuuvo tässä sikkussa tässä taannaavorlu tässä iingartartumi attumassisarto tässä assigiinnarpaa sikkussa tässä asap allaangila puyaasa qungasiat ittor tässä taasma pakkersmartsittarpaa som iingartartu katangaannavinginnissaanun kisani amtaan apeqqutingisariaqarpa pingaarnerpaa pingaarnerpai uapihotingorniarama qanusukkatigisum siunissimi sernersuataam katakkiartussava aakiattussua taavul aamma qanu annertutigisum imartavu qaffakkiartussapput una assersuutingwa atorlugu assersuusiulaaterpuga ikiortariaqarpassiga takorloriarsingo una sernersua taavul aam una aana kangerluuvo sermi katangarfiat eqqaa sooruna kalaallunaat sernersu katakkiartorto tassa nungukkiartorto tassa imartat kissakkiartummata tassa imartavut kissakkiartorpata ilulis aammat aakkiartortarput kisan aamma silaannaam allangoriartorna peqqutigisaana serneq aatikkiartortarpaa tass uani aappaluttor takutippaa tassa naqqaniippoq imarkissartoq oqariartangoor sernersuoqqu qaavani imeq aassoo aamma tasinguuttarpo taavurutaan kuingukku naqqanu pissaa tassa iingattartumingaanni aakkaangat imma naqqatigut adi aamma aniasarami tassa sernersormingaanni aattoq semmeqqaapatiguinnaq aniana ayurami kisian aamma aniasarami naqqatigut imma naqqatigut tutullusoro illuni tässä sisäänä allangoriartorna kissakkiartornerani taava tässä sernersu aalluni taseruusi pilersilluit immamu aniasarpo taamatumma paihotilliornini taman amsuliarivara ila qarasaasiakku taman suliarivara qarasaasiakku piviusuusaartitineri ingerlalluit sernersuarmingaanni ingartartumingaanni aakkiartortoq imeq aniasuttaan malinnaappigisarlugu taamaalillun siunissami takorluuruminarsarpara silaannaap allangoriartorna pisutigisaani sermi qanu pisulilersussanas takutissallugu ila pingaawutaqarluinnaqqissaartuu paasissallugu sermip aakkiartornerata imartab aassimasutaassuma imertaani immamut apuuttarnerani qanu annertutigisumik imartatsun sunniuteqarsinaanerami missussallugu tassa silaannatta kissakkiartornaat peqqutigisaanik sernersu aakkiartupallassaa aammalu imertaanna aassimasoq imartatsin piguni imartatta aama kissarsusaan annertum sunniuteqassaa taamaattumi ila immattut allaangila ikkussortagaaraarparpassuit tamaasa suleqataappiнгивавут
taakkualu tamas akissutissartaanik ila aamma uasuliara annikittoqalaanguungaluarpa ikkussortangaaranguaq siunissami kisian pingautеқарлуиннартууп пуссулутарма тақатингиссуми ингерланissaanут тас аалларниу тааннаавоқ эққарсаат ангиссуут агуниагас ангиссуут эққарсаатингиссагаанни тамана алиангигассааннаанги ларнаалаккерсуисуник ину аамалу политикериннарник тамма та уунга таасиаккаарлут инуяқатигин акууллута аллангортиссаварпут атаатсиморлу тассермерсуананерсуар паарисигу куяна канориппит саққуммиуккакку саққуммиус мисили мукуа мисиссуккатик пиллут канориппа нуаннеқаа нуаннеқаара инуяқатигин таман саққуммиуссинаангакку ассут нуаннерпо таава тормеқамми тақана оқаасисақарпан налисисартун қану исмақарфингилисуут саққуммиуссинеқа ида мисилииллутун такутсит торқерлатториуат tässä kisi atuinnarnangi kisian takusutissaqartitinera junngittoriussuuvo aama malugisinnaavara inuttu soqotigilluinnarlugu taanassulia saqqummiukkit aama soqotigilluinnarlu ingerlakkit aama pasinartoriussuarmi saqqummiuppat salaana allanguartornerata imartat qaffakkiartornerani takutitsillutit Rosango illim kan ismaqarpigiu pasinartum saqqummiussiva inunnun ja tastamaappo ila pasiuminaattoriussuusinnaangaluartoq oqaat atukkammingut aaman nassueriaasimigut pasinartungortitsivo aamma sermersuuk aamalu sermi ingartartup nikikkiartortarnera pilluga erseqqissaavo aamma timi atorluartoriussuuva saqqummiusiniarnanni taman aamma soqutiginarpa takullugu paasisuutissiiniarneri ilungersuutingilluari paasinartoriussuuvo quinarsua torqat Lucas Jane quinaruussua pattaaniarsiu Grønlandsk, dansk og engelsk, det kører bare. Fedt. Og så er det så den sidste konkurrencedeltager, vi kommer til. Og det er... Undskyld, jeg tager lige igen. Hendes Ph.D. forløb kører gennem Københavns Universitet i samarbejde med Royal Greenland. Og det er Natasha Severin. Og vi vil også se en præsentationsvideo af hende. Hvordan ender man som dyrlæge med at forske i fladfisk? Det er jo egentlig et ret godt spørgsmål, for det er lidt spøjst. Jeg kommer fra en familie af sømænd og fiskere, så min far vil nok sige, at jeg har lidt saltvand i blodet til at begynde med. Derfra så har jeg også altid selv haft en stor interesse for havet og livet i havet og vores liv som mennesker med havet. I min specialtid, der skrev jeg en opgave om torsk fra Grønland. Og jeg tror egentlig, da jeg hørte om det her fænomen med jellyhellefisk, der prikkede det lidt til den her interesse. Og da muligheden så bød sig for at komme på lidt flere fiskeeventyr, så tror jeg bare, at jeg var klar til at lidt anker. Det er sådan helt absurd.
kadallan alisanneran pingaruteqartuuso aamalu qanoriliurutta iliuseqarsinnaavuu qaliqalik taavalu qaliqalik tiali imma kukkullutik aguluruttingittoqarsinnaanisa qulakkaneqarsinnaava tuktukusinnaamasi isikkui tässä dediginnaasum takusarpas qaliqalik sisaneqarsimalluni qaqqorissuusarpusanarluni kisianni qaliqalik tiali tässä saqayanner tässä qalipata allaanerupo soorlu allaangila imarsunninnerulluni soorlu saqayalluni tamayuuminaalluni tassaana imeqarnerungami qaliqalallu orsoqarnerulluni suupingaruteqarpa apeqqut aappaa tässä qaliqalik imma nunarsoom arisakkan kusanarnersaangikkaluarpo kisianni pitsaasusaaqappasinnerpaajupo kadaallunaani qaliqalittortarner sungiusimaneqartoriussuuvo aamma nunarsuarmi qaliqalinni tunisassuuin annerpaa kadaallunaani ngaanersuuvo taul am kisiannili aamma ilaannikkooriarlun alisarluni kilisatilluni qaliqalinniartoqartilluni tako immikkortikuminaattoriussuuvo qaliqalik taavalu am qaliqalik tiali taamaatum am pingaruteqartoriussu tunisassuarnermi pingaruteqarpoq takuyaartarnissaai aammalu nakkutingilluarnissaai qaliqallit tiali qaliqallit akulurutinnginnissaai ilaqpu takorloriarummi pisiguit anerlaruit sialerukku sariattoriussuulluni pisiaqaluit qaliqaliungittorsuasunaafa tialiuso tas takorloriarsuut taamaattoqassaso tässä kiinamut qaliqalippassuit tunisarpavut niuerutiginsarpavut soorunem kikkutarun takorlortarpaa qaliqalissusoqaraan kadaallanningaani taana qaliqalik mamarluinnaassoo saqayattuunani taamaattum pingaruteqartoriussuuvo angallassiнимми аамалу тунисассиуинерми аамалу нале тусаанерми pingaruteqarluinnartuuvo таакку иммиккорсисинаассаллуи эққамагуннарсимасси тасса qaliqalik tiali tassa imersunneruvoq aammal orsoqangiinnurulluni taamaattumi pingaruteqarluinnartuuvoq ila niuerutigineqartussaani eqqarsaatissuutigineqarpat immikkortilsinnaasaqayaqarpagut taava niuerne eqqarsaatigiutsugu skanerutitartariaqarpagut ila skanersinnaasaqayaqarpagut qaliqaliunersoq imaluunniit tiali qaliqaliunersoq takolloriarsiu ayukua ua aajuna uangango tassaavunga qaliqalik snerpik tisaneqarsimasoq taavalu uanga tisaneqarsimasuga qammartineqassuuga takuneqassoo takuniarluga ilamortum qaliqaliunersuga imaluunniit qaliqalik tialiunersuga taavalu ampitsaasusaqan naliserneqassoo takuneqassoo qanu annertutigisumi ua saqayatsiginersuga imma tiali milimmiuvunga kunhattukunarpungaluunni kisin maannakkumut tastakutippaas skaaneritaamaattut pingaruteqartoriussuusut taakkua immikkortisinaagamikkut skaanerlugit ilumut qaliqaliviunersoq imaluunni qaliqalitiali taamaattumi siunissami alisarnikkut aamalniuvernikkut tunisassiunikkullu siunissam pingaruteqartoriussuussapput taamaalilluta skaanertineqartassappat qulakkerniarlugit ааllaqqaataaniilli tassa pisarisoort takkat annikillisinniarlugit aamalu eqqortut qaliqalittugassava eqqortut piniassagatsigit quyanaquyuruissua taavalu unnum quyana qanugatpa qanu igersavit ayungikkunarpunga neriuppunga qammatartuka ayungillat mini qanu saqqummiiva torqaasuqum saqqummiuppa aama tassakiinani atortoriuva timini aama atortoriussuuva aama ilaasorlu inuiaqatigina atorluaneqarsinnaas ilismatsarpingipai aama tässä nuannertoriusam soqutiginartum saqqummeeriuseqarpuk sian aaminuiaqatini pingaruteqarluinnartumi isimaqartuartumi saqqummiivo nukakillimmi saqqummiunneqarnera iungittumi ippa ida ajungittoriutas saqqummiillaqqittoriuvut oqulittuallaqqittoriuvut takorlortittoriussuuvatsigu yuullimunerisassavu ilangulluga takorlortippati amma quyanertungortippat nuannertoriuvort uffa ila
Bissarsinartut kisian aamaquvianartuun ilaqunguyulallussaqqummiyunneqaam pingautiqartoruyu. Tak, Lukaga. Natasha Severinam Pujavut. Og nu er det så den sidste konkurrencedeltager, og nu er det så på dommerpanelet, som skal til at votere, og så finder vi så ud af, hvem der har vundet 50.000 kroner, og vinde prisen, så og nu, som jeg sagde i starten, så er der de her Ph.D.-studerende, som har forberedt sig godt og grundigt, og de har været på bootcamp og været sammen og forberedt sig, og så det skal vi lige se et klip af. Ja. Jesus, ja. Jeg hedder Kirstine Møller, og jeg er rigtig god til at fordybe mig i ting. Og det skal helst være et eller andet, hvor jeg også skal være fysisk. My name is Lokesh, and I'm good at, I like learning languages, so I think I'm good at learning languages. I haven't learnt Danish or Greenlandic yet, but maybe one day. Hej, jeg hedder Mie. En ting, jeg er god til, det er at udfordre mig selv. Jeg er god til at finde på nye ting, der skal ske. Jeg er god til at få det til at ske også. Jeg er ikke så god til at kede mig, så jeg tror hurtigt min hjerne arbejder hen mod noget nyt og noget spændende. Hallo gut, Regina Mølleramik ataraqpunga. Uangalo pikorifikka eqqartusagukit arpanneq eqqartarsinnaavara arpanneq tassa soqutiisarigakku pingartitamma ilarigamikku timip aalatinnissaa taava piffisseqalerangama tassa arpattarpunga. Jeg hedder Natasha, og udover at filetere hælefisk, så synes jeg i hvert fald selv, jeg er god til at finde og plukke spisesvampe i naturen. Det er en hobby, jeg deler med min kæreste, mine venner og familie, så vi er tit afsted i naturen for at prøve at se, hvad vi kan finde i mosset. Yeah, if I could go back in time to when I started my PhD, I guess I would tell myself that it all kind of works out in the end. I could never have predicted that I would be right here, right now in Greenland, about to tell you all about my research. Hvis jeg skulle give et rigtig godt råd til mig selv som studerende, så ville det være, at der ikke findes nogen dumme spørgsmål. Der er stadigvæk så meget, vi ikke ved om vores egen historie, og de helt simple spørgsmål er ofte de bedste. 2021 mi PhD-lærer allartikkakko massakkut ilikkakka naapertorlugit аллартиккамали имминусиуннерсарсиннаасуугума иммақалассани сиуннерсуутигиссагалуарпара имминуттатигиниссақ таавалу илисиматусарнерми кинаасусерпут калаалиунерпу қимангиккалуарлугу илисиматусарнер ингерланеқарсиннааммат ассерсуутигиннарлугу нунаккитааниингаанит укуа теориит илисиматусариаатсиллу атунгиккалуарлугит аама илисиматусарнеқ kulturitinnингаанит ааллаавилик таанна аторлугу аама ингерланеқарсиннааммат. Hvis jeg skulle gå lidt over 2 år tilbage i tiden og give mig selv et godt råd i forhold til at være Ph.D.-studerende, så vil jeg nok sige, at man ikke skal tage de der små nederlag, som dukker op en gang imellem, når man er i gang med et 3-årigt projekt, at man ikke skal tage det så tungt. For det er en helt naturlig del af det at blive en god forsker og bedrive god forskning. Det er simpelthen, at nogle gange så går det ikke efter planen, og det skal nok gå alligevel. Jeg tror, et råd til mig selv, inden jeg startede den her PhD, ville være, at du kan mere, end du tror.
man kommer ud for så mange ting, man ikke har prøvet før, når man laver en PhD, og man finder ud af, at man kommer igennem det alligevel, og kommer ud på den anden side, og faktisk føler, at det har været en god oplevelse, og man har lært noget nyt, og det er ret fedt. Så det ville jeg ønske, at jeg havde troet måske lidt mere på i starten. Og som I kan se, så sidder PhD-studerende her sammen med mig. Og de ser lettet ud. Regine, først og fremmest dig. Hvorfor har du synes, at det er vigtigt for befolkningen i Isortdok at samarbejde med dem? Med min PhD-forskning, der har jeg besluttet at fokusere på folk i Isortdok og deres verdenssyn, og så også at vise, som jeg sagde i videoen, hvordan udviklingen ikke altid er enstrenget, men også at udviklingen kan også forstås på forskellige måder. For eksempel i Isortdok er det fangernes og deres liv, som de gerne vil føre videre, og lade være med at forlade bygden. Og det er noget, det er også noget af det, jeg gerne vil vise gennem min PhD-forskning. Kirstine. Kirstine, illit unatanna kadaallit qanga pisimmassut uqaluttuqasaa pillugut sooquna taan suqutigiviu. Tastaamaniun uungammin atuartutaantitsiningaanni tusartarsimangiinnatsigu qangaat uqaluttuqasaanissim pingaruseqartaqqumineqartarsimangiinnamik taamaattum uasuqutigisimavaqa inuiaqatigiinni arnat taamanikkut pingaartumin unusiataanerunalaani arneqanu inissisimasarnersuqutigisarsimavaqa paasoqusullugulu taannalu aam assoriorioro kayumangilsimavaqa paassaqarpigissallu Mia corona tamattimma coronarismavugun tastakwa ukua ilumortum taakkiinarpassu atortakkavut immaat qanermut assiussuit iluaqutaasarpi ilumut aappi iluaqutaasarpna tukullam oqaatigalugu tas eqqortama toqaangati iluaqutaasarput soorun ilin pingaruteqarsmas corona misisuiffigissallugu tas isimaqaam pingaruteqartoriussuuso erseqqissassallugu ilassuna iluatsiisimaneriput tas tamatta uungsunnernikungamitigu corona taavalu aamma tamatta inuiaqatiginni ajunginnerpama atungaqarluta aninguinissarpingaartikkatsigu aammalussuna iluatsiisimanersilangulluam oqaatigerususmaarput аллассаллуга аам пингаартут усмақаффигивара тас имма сиунissami тас мисилиттаккавут уақутаасиннаагами таавла тамакку аллаасеринеқарсимаппата аамма уун мисилиттаккавут иликкангааққаатигисиннаагамикки Bueno. Lucas. Ilsuullерпаам калааллааниппут кануиппин. Соорлули илумуунгитто. Соорл уqaатигисаттуут тас укиуммарлуп тасса қарасаасиа аторлугу пивиусуусаартитсин тунгавингалугу сернерсуу писусааппиллугу илисиматусарсимавунга аамалу илаасоортакорлугуминаатисимавара наммини маангтикиллуга маанга наммини сернерсуу орниллугу илуинаагапиллугу илулиарсуи такуллугит ila kultuuri takullu inu yoqaloqassigatugit ila ilismatusart alnaapillungu assoriorioriu torraavannuannerpo uteqqissuunga damman kammat passuaqalereerunarputi sooruna tanequlequtaq soqutigileri sooruna tamakku pingitit tassila fysikki aamalu kisittisilerinneq matematikki tassuliarisarpaqa
таамааттумил аама тааккуа пиллугит соқутигинарнерусами пингаарнерусами уяасисимавунга тааккуа илисимасак аторлуми сиссуисиннааллуга таавал аамсулаанна аллагуаратурнеран ааллаанеқартуми сулиаққарусуссималлуга аали сууллам уасерми пиллуги сианигисақарсимангиккалуарпуга кисиан илисматусарниккут илисиликками илисмасақалерпуга атаашя сунуква аллангуутит илли такорлууритит илли илисматусарнера ааллавиалусуна аллангуутаасиннаава тассу аллангуутаасиннаасу асулиана ааллаавигалуги тасса пихотириортарна марлун сиун тақартарпут тасса пиккура нерулерусуппугут илисмасақарнерусулиппугут таавалу аама қалеераликчаали илисмасақарфингерусуппарпут таамааллута саккуссан инерисаасиннааниассагатта сиуниссами питсаассуси питсаанерпаар тунисассиорнерми пеқатааффингерусуккакку аамалу уумасоқатсигиит атақатсигииннера пиуартитиниссаан тунгивеқарнерусуми сулинерми пеқатаарусуккама кисиан аамсооруналим аама укуа иса қалеераликчаали иса илисиманеқарпиангитто qulaajalaarusukakku Kine, din deltagelse her i Basisabut, hvad gav den dig? Først og fremmest så havde vi jo den her bootcamp, hvor vi vidste, hvordan vi skulle også træne os i og fremstille. Det, jeg synes, det var en stor gave for os alle sammen, men ikke mindst så er jeg meget glad for, at jeg får den mulighed at bruge den, og så også repræsentere Isortomøts verdenssyn. Tak. Kristina Prisvuk, man beredan om kan du besarsivi. Man er ressourcema. Tas pingan paides madusannam tas ismagana potollu tasava. Pääsisimme se innutaasin apussinnaangatsigit. Tauri inuinammini aamma ida ilisimassatinammin qaqissinnaangamikki tamammillu aamma nunarsormiuqatigin inun allan paasisimasaqarnernernissatin aqutissuusaqataarsinnaangamik apeqqutit nutaat akissut nutaat aam pilersinnaangatsigin aammalukanaall nunatanammini uang immitsinu ilismatusarner torrassuuvo ismaqataavisi yaa ilismaqataasuruussuuvunga ila am torraqaa nuannerpor tassa inupassuarnut ilisamatusak saativut oqaluttuaqasinnaalluan nuanneqaa ila suleruйоруйоруйуссуариарлута toqquinnartangilavut piariinginnarlu kisian inupassuarn saqqummiussinnaallugina suyaasinnaaner torreqaar lokissi qanurit paqqamani siini tunuani nikorfagassi pissagavi atangwa pissaganarorpo kisen amma mitsin ilikkanaariaqatta toqqisismatissinnaavagun nuannertoriummi amtaakkingon tassaqumioornerkiorna ilasoorluli oqiliallarviussuartat misigisimavugu taqqamali ila nuannerpa taqqamit nuanikkatta oqiliallappugu saqqumereerta Abrelatterpua qalluna aammilu kanaallusut Har I noget, I gerne vil sige ud over det? eqqaangasatsin aattaangua orlanuqasiqaruspisi amsugu orla uqasiqarusukkuni uqaanginnersinnaavuu nuanneertoquyuu tas uqaatigilaagannaqusuppa tas qalerali qaqittakua merlilerpaat jaali qaliqaliungilla ilisimi orlaanu qassaqarpisi misingisassi imalun orlaanni ila nuanneqa misingisan nuanneqa tassammassakkoqqissaq 9 minutti 10 sekunder qaangiuppoq ilissinni takkukkassiqiana pileruyussuamanikassi un isiana susi ikaniuni tusarnerat ila oqaloqasingiartularniarpaa
eventuelt. Jeg skal lige sidde ved siden af dig, og du får lige en mikrofon. Jeg får lige en mikrofon her. Jeg tager den her. Hej, Vivian Montfeldt. Og jeg vil lige sige, at vi er vores minister for selvstændighed og for forskning. Det er korrekt. Og der i aften under fremlæggelserne fik du noget nyt ud af det, de sagde. Ja, ny viden er jo også noget, som man får noget ud af altid, så jeg har den opfattelse, at det var nogle meget interessante fremlæggelser, og det var også fordelt omkring bygder og indlandsisen og vores historie, og også eksport af fisk ud til udlandet, så det er meget, meget interessant, de fremlæggelser, der har jeg hørt. Hvordan kan det være, at det er vigtigt, at man har det event som det her? Jeg synes, det er noget, som vi burde være stolte af. Det er meget stolt af, at vi får som folk, men i den nyere tids forskning følger vi os med i, og niveauet bliver højere, og det medvirker til styrken blandt befolkningen, synes jeg. Det har stor vigtighed, og det er en vigtig dag. Jeg synes, det er en festdag, fordi vi bliver præsenteret for ny viden på vegne af befolkningen og udvikling, og så med henblik på de næste generationer. Så jeg synes, det er vigtigt for os som et samfund. Det er korrekt. Så det sidste spørgsmål har med konkurrencedeltagerne at gøre, og omkring deres formidling af deres viden omkring Grønland. Hvordan vil du opfordre dem til at gøre det? Det vigtigste er, at det er et højt niveau, og det vigtigste arbejde er, at hvordan det kan formidles til samfundet på en forståelig måde, og det er vigtigt. Det er det vigtigste, synes jeg, at der kommer ny viden, som vil være til gavn for resten af samfundet, og de fremlæggelser, jeg hørte her, kunne også fortælle, hvor stor en styrke det kan give befolkningen, og hvilken positiv indvirkning det vil have på befolkningen i det hele. Vivian, mange tak, Vivian Montfeldt, vores forskningsminister. Og så har jeg ikke behov for den her længere, men der er dommerpanelet, der kommer op på scenen, og de har voteret. Så de står her og klar med Nick Rosengur og Nugaga. Det er spændende. Og vi vil også gerne byde velkommen til vores naalakkersuisut-formand, Muttiborg Egede. Et gaven til vinderen, og den vil han overrække til vinderen. Hvis jeg nok, du må ikke brudt. Da I sagde, jeg lige sidder og voteret, kan du sige, hvem det er, der er den heldige vinder, som vil vinde 50.000 kroner? Skål. Vi havde en god samtale, og jeg kan ikke høre, om hun siger, at det går ikke. Tässä saqqumiussillumappusi uqalulluarlusi qunguyulallusi paasinartuliorlusi aamaru toqqangassaaleqisimangeqaagut aama kikkun paangiluaanna puuqqamani tassa naappeqatiginiarsaqalu tasmaqatiginiarluta tassa kikkun kila toqqassanerlum nalursalaattoquyuvugu pikkoqeqqatingaarassu tassa
tässä tässä assamiullu mahanimiullu tamam efsigiingittut isuma efsigiingirapput ma isumaqatigiingiraarsamal kisian tässä isumaqatigiingiraarsamavun Vi kan desværre ikke høre under mikrofonen, den går igen. mikrofon tusanginnas nuka oqaatigisaattuut tassa imaannaangittorsiorsimavungu taqqamani toqqaaniarnitsinni kisiannili tassa saqqummi ajungaasumut immik maluguniarparput tassa tunniusimalluarluni pissaganarsaarluni aammalu suliaminnut uppeqinnilluarluni saqqummiinera maluguniarparput tusaangingaikkaakku mikrofon tässä mikrofonia ei ole välttämättä sarpiarsinnaagita tässä saqqummiussaqartup tässä suriaminik tunniussillornera saqqummiillorneramaluginiarparpun tässä ei ole välttämättä mikrofon tusaasinnaagita tässä ajungaasor tassaavo Regina Møller. Og så er det på plads i 2024-vinderen er Regina Møller. Så her er din gave fra navigationsformanden. Og mit tjek, vi giver dig en tjek på 50.000. Der er mange ting at holde på. Tillykke, Regina. Giv hende en ordentlig hånd igen. Regina Møller, som har vundet den her konkurrence. Hvordan føles det? Jeg er meget overrasket. Jeg er rigtig meget overrasket. Hvordan føles det? Jeg er meget overrasket. Og jeg tænkte ikke så meget på, at jeg skulle vinde. Men jeg synes, det har været vigtigt at komme op på scenen, og så også formidle mit budskab. Så du har gjort et godt stykke arbejde, og du har så vundet, og jeg håber, at du gør god brug af de her penge, og så at din research i fremtiden vil også vil nå ud i samfundet. Det ønsker jeg dig. Ilissilu aammataqataassunut kuyanaquyuruissuaq aammalumaannaqasteqataajartorlusi tassa torrallaaxateqaasi tamassi nuanisarteqaatsigut aliikkussersorpatsigut ilikkaarpingiartigillu kuyanaquyussuasi. Og tak til dommerpanelet, og tak til Mutti, fordi du kunne overrække gaven og til vinderen, og derved så er afslutningen ved at komme til udsendelsen. Tak til sponsorerne. Mange tusind tak for jeres indsats, og for også seerne for at deltage her. Tak.